Hello and good morning, ripengrang. Ia Ho Chi Minh City, Vietnam a·songoni sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Aro anga da·o ian angni dongenggipa nok, ia angni nokni flat-oni balcony-oni ian video ka·atenga. Aro ian angni balcony-ni view na·simang nikatgen. Iade ong·aha ian ning·achina AC-na dongipa. Nikenba da·alde anga ia nokon, niken angni day to day life mo, angni normal life-san ong·aia. Anga maina da·ode ian songrejaengjok. Ian ia Ho Chi Minh City-on songdongenga, unigimin da·ode mai dakana. Ian angni normal life, day to day life-san ong·aia. Unigimin angni day to day life-ko na·simangna on·tisa mesokatna inesa dakaenga mo. Indiba jedake anga skango Mumbai-o dongmitingo anga video ka·naba arata, salanti video-rangkoba post ka·atna arata ineba dakaia, aro bang·a somoion anga songre songreosa ka·ataia. Indiba ian da·ode anga na·simangna angni day to day life-koba mesokatenga, nikenba ian balcony-o. Nikenba unigimin hai ia video-ko niangskana. Ian front camera-oni angni balcony-oni view nike nikatenga. Emai ka·machi swimming pool-rang donga. Aro ia paksachira ia. Ripengrang, da·o anga ian bijak songna am·enga, nikenba iara na·tik, anga iakode packet-kode kulia aro sagalni na·tik, shrimps, nikenba iakon freezer-o dona, nikenba iako anga na·tikko song·e cha·na am·enga. Fry ka·aigen, nikenba ian frozen ong·ani gimin ia dake almarachi donemingna, ua frozen ong·aho, namachenga aro. Nikenba iara ong·aha lettuce, maini arabasi, laisak, laisak man·jajok, laisakde man·ataino, bimung man·atchengjok. Iako song·gen, nikenba aro angni miara, ua cooker-o anga mikode song·man·jok, nikenba ia lettuce aro iako da·alde simple song·e cha·aigen. Ripengrang, nikenba ia lettuce iani damara ong·aha iano sea 14.535, haida 30 kren dakakon ia packet gni, ine angade mijao bang·e ra·baemingna, baita baita ge·prakni damkode uijajok, nikenba ia na·tikara ong·aha, na·tik packet gipara 3400 Indian tangkao ga·akakon, da·ode ukon ia lettuce-ko song·e cha·na am·engjok. Toroatemingna jo·rerete jo·kapkape cha·aigenok. Ian ripengrang, ra·sin jal·ik skateming da·o jo·engaha. Kari bang·gija skatenga. Bang·gija maina, chu·onga gitaro. Nikemingna ian bang·gija moslarangko skenga. Angade iarangode bang·e mosla sike cha·ja. Kali be·en man·chaosa bang·e sike cha·na skaero. Bang·gijasan skaenga. Alamala similna mama. Ian ra·sin gitchakjok, una da·ode ia lettuce ia ja·ping, ja·ping, ja·ping dakgipako skatchenggen ia ja·ta, ja·ta dakgipa ia rakkalaro. Galato namaia nokkoni chanchia indiba galatna sikjaeming song·e nia. Cha·na sikjaode, cha·na namjaode, cha·jaoro ikora. Nikenba iakon gripe song·ataino. Ian gripe song·ataino. Aio, India-o song. Angni India-o cha·rokgipa dakgipa lettuce ong·ja, iara rakkalbasa, mai dakgipa matchu ja·tong dakerang nikangpilengjok, nidikpilengjok. Niainok tongo. Cha·esa niainok mai rokom. Nikenba ia to ding·aha na·tikna. To ding·ahani gimin anga da·ode iako alamala similna asanro iakode. Chingming ra·sin gipokko skatenga. Iako alamala jong·e ra·chengenok. Simil simil dakeno mo toni. Nikenba iano kariko on·tisa, mo cha·toa gita dake skatenga aro on·tisa mosla. Bang·eba nangja iakode maina dakana, be·en man·chara ong·jani gimin, na·tiksa ong·ani gimin, bang·e bang·ade iakode moslarang dongdana sikjaro, ia on·tisasan mosla ong·atenga. Iani alamala gitchaksi, gitchaksi dakgipako na·tikko skataino. Iako alamala similatna jong·e ra·chengna. Nibo ripengrang, iara rakgipasa angni India-o cha·ronggipa dakgipa ong·ja, nokmachim ong·ode matchu ja·tong rita dakpile rikna nangenga. Nikenba ia kamange ahaino na·tik skataino. Dakeming ripengrang ian ra·sin gipokrang kamang kamang dakaha, dakeming ian na·tiko anga skatenga hai, iakode indaken chonchone ju·e cha·enro. Ta·rakaerangde mina, maina na·tikde be·en rakgipaba ong·jokna mo. Iakon indake fry ka·e cha·enro. Aro na·tik namdakbea, ia sajani na·tik. Chonchongipa prawns-de ong·jaroe mo, shrimps ine agana ia, ode prawns-de dal·dalgipakode prawns ine agana jokona. Dakeming iako alamala nige an·pilako. An·pilakeming alamala gitchaksi gitchaksi dakjokode cha·na namaijok ere. Bang·eba iakode jo·kregatna nangja. Ia matchu ja·tongo rikgipasa minang nameha, unoba tania skaten de·on nasio. Angade song gitalo ma·taia mo, mi bijaprangkoba. Manide me·su samjakkoba an·chingni cha·mungkoba dakmoko man·jaemingna, uijairo gital ong·eming. Jebang·bo cha·aigen. Dakeming ripengrang ia matchu ja·tong dakgipa minangengjok. Ia lettuce-an, aiao ra·tektekjoa ia lettuce-ko raka. Indakeming anga tania skatenga iako de·ona skang skang dakemingna. Indakeming ripengrang ia na·tikde minaiaha. Ian nikode de·onasa nangaijok, roti song·naba nangja. Indakeming ripengrang anga da·o cha·chapna gita ian salsa tarina am·enga, iakon salsa ine agana. Jean an·chingde chutney-de ong·ja, chutney type mo. Iano baring belat, ra·sin, aro maia, ia dhania, indiba lemon dongja, anga lemon ra·bakujaeming, aro jal·ik on·eming song·atgenro. Song·jawa, manide chutney dakgenro. Salsa ine agana uko. Baring belatkon indake ratgen. Demna ra·sinkoba ian indake round round dake ratemingna, ja·manode iakon indake ratchemchemataijok indake. Ia jal·ik, an·ching A·chikjike, A·chik jal·ik dake sa·dikaro ira, bisongni local jal·ik indakemingna sa·dikani ma rongsa ong·ataigen. Ronggni ong·ode agre sa·dikanggenok. Sa·dika ia jal·ik A·chik jal·ik dakaia. A·bani jal·ik dake. Indakemingna ian dhania su·galgimin. Uko alamala aksop sope mix ka·ataibojok. Indakeming ripengrang ian angni salsa ready ong·na am·aijok. Ia dhaniako ichin ning·achin ra·sin aro jal·ik aro baring belat donga. Indakemingna iano alamala cha·toa gita kari on·e iako mix ka·atainok. Indakemingna gakji dongode tobatachim, indiba anga gakji ra·bana gualjok mijara. Gakjiba asol dal·dalgipa an·ching Garo Hills-o man·gipa gakji dakgipa sero, uarangara loss ong·e nikade, rongsakora bon·jaba. On·tisa indake chonchongipa, indake chonchongipa Mumbai-ode man·achimro ua gakjiara rongsa namaiachim. Indakemingna gakji dal·dalgipara indake rate donjokora ong·aha ua, bitchian rang·sepaia habamo. Indakemingna iako anga da·on indake mix ka·atengjok, indakemingna iakode ja·mande cha·aibojok. Antara, ripengrang ian angni lunch ready ong·aha. Iara mi, na·tik, iara matchu ja·tong dake rakgipa lettuce, aro iara angni salsa, aro ong·aha iara te·mit, indakenba Coke, chamos, da·ode toe toe iakon cha·aigenok. Ripengrang, ian angni lunch-ko, ian angni misal cha·na am·engjok anga. Ia na·tikko, ia chonchongipa. Angni sagalni na·tokrangni, sagalni seafood-rangni gisepode prawns-an favorite ong·aia. Prawns-ko cha·atenga. Indakeming miming ia matchu ja·tong lettuce. Toa. Cilantro, mang salsa. Indakeming iano ia society-ni wilwilaon mijara a·bachengode ian gital gital ong·eming nikjaro mall-chi re·angesa me·su samjakrangko ra·bara. Indakemingna ia wilwilaon bang·pret an·ching grocery store-rang. Mane iara chonchongipa ia na·tik. Sagalni na·tik. Toa irangkode, aholde sagalni na·tikrangko dani nike ra·e ra·e donaro. Ma aganai dangara, ta·rakaero song·naba. Minit 5-on alamala to ding·ataibo. Kari pue alamala mosla on·e cha·ataibo. Ta·rakaero toe nika. Cha·naba cha·toa. Salo salode mekna noko song·e cha·enga. Attam attamode dinner-na ong·katangenga. Dakemung da·al attam Mission Impossible movie release ong·aha, uko nina re·anggen. Tom Cruise. Of course, sawari ma·sijamo Mission Impossible-ko. Baita gipok pleng hadao. Dakemung uko nina am·enga. Asole da·ode mekana iarangba songrejaengaha dokanamo, iano settle ong·engaha, iano songdongengaha dakemingna. Salanti roramnaba arate nika da·ode. Basakoba somai man·o man·a roramaigenba. Aro mijal anga ia Ho Chi Minh City-ko March-oba re·baemingna nikaharomo. Dakemingna jakpile da·ode roramjaenga, somai man·joko roramgen. Toa toade ripengrang, anga toe nikaiharomo. Indiba professional chef ong·janigimin, maiko agangen, an·tang cha·toa gita dake, okahode ong·aiharo. Temet. Coke. Coca-Cola. Aro ripengrang mingsa update na·simangna, anga ru·utgijan A·chikrangna dingtangmancha ia Vietnam trip-ko organize ka·na am·enga. Haida korosrangde 80,000-oni laksarangni gisepo ong·naba donga, ba batnaba donga. Anga jensalo research ka·a matchotani ja·mano, na·simangna ia angni YouTube-o, Facebook-o aro Instagram-rango uiatgen. Unigimin saobarang ia Vietnam-chi rona sikgenchim ong·ode, passport tarikugjagenchim ong·ode, taribo antisana gita Vietnam trip anga organize ka·gen. Unigimin na·simangba je biaprangko anga songre nika uarangko nikpana gita man·gen. Foreign country-chi mai ong·amo. An·ching video-rangode nika, saniba saniba video-rangode nikamo, noksarangode nika, indiba mikrontangchi nie nike re·e experience ong·a gita maming dakeba tona amja. Maina an·chingara basakodemo biaprangko namen nitoa, nitogenchim ong·oba, nitogipa biaprangko kattachi express ka·naba talatna gita amjabamo. Uandake jensalo mikrontangchi re·e nie nika ua an·sengakode na·a an·tangni ka·tongo ka·srokanikode na·asa uiaiaro. Uko video-rangchi maming dakeba talatna man·ja, express ka·na man·jamo, toatnan amja. Unigimin, indake nitobegipa aiao inmanpilgipa salgionma, a·gilsakonma, ine chanchi man·pilgipa biaprangchi anga roramdilgen, unigimin passport tarikujade taridonbo. Ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitelbea, ian anga na·simangna angni daily life mo, day to day life-koba mesokatenga. Anga pangnan dake mesokrongachim, indiba da·ode ian gital city, gital angni new chapter life-ni, dakemingna Mumbai dongora arat aro alsia ai video tarirongna mangba arataia. Dake uchiba song·ere cha·a, indimangba aratanigimin tarian tarirongjarong. Indiba da·ode ian na·simangna mesokatenga, na·simangba angni life-ko uirorongenga. Maina pangnan na·simangara angni songreani video-rangkosa nikrongaia. Da·ode songreogenchim ong·oba anga da·ode ian gipin a·songo, da·ode songrejaenga, ianon settle ong·na re·bara. Unigimin ian angni salantini janggi tanganikoba na·simangba nikna gita man·enga. Unigimin mitelbea ripengrang, da·alni video-ko ianon dontongainaha. Nisoenggipa sakantikon mitelbea. Anga na·simangko ge·gipin video grongtaigen. Ia Ho Chi Minh City-ni video. Unigimin thank you very much. Aro ka·sapae like, comment, share, aro subscribe ka·atna gualnabe. I'll see you in the next video. Till then, bye bye. Walnam. Salnam.